Helo, fy enw yw Rhian o Green Squirrel, ac heddiw rydw i'n mynd i ddangos i chi sut i wneud edafedd allan o hen grys-t. Y cyfan y bydd angen arnoch chi ar gyfer hyn yw hen grys-t neu ddau, a phar da o sisiwrn deunydd. Pan rydych chi'n dewis eich grys-t yn ddelfrydol, rydych chi am ddewis grys-t plaen. Does dim ots os oes ganddo rhai tyllau o gwmpas y cyseiliau neu ar y llawes, oherwydd ni fyddwn yn defnyddio'r darn hwnnw. Dylech osgoi defnyddio unrhyw rhai gyda print mawr yng nghanol y crys-t. I ddechrau, gosodwch y crys-t allan yn wastad. Yna, torrwch ychydig o dan linell y llawes. Torrwch yn syth yr holl ffordd ar draws pen y crys-t. Peidiwch taflu y darn yma i ffwrdd. Gallwch ei ddefnyddio ar gyfer crefftiau eraill, neu fel clwtyn, neu gallwch ei droi mewn i gadachau, hancesu, gwlyb, wet wipes, ac mae gennym ni tiwtorial arall ar gyfer gwneud y rhain. Nawr mae tiwb o grys-t ar ôl a rydyn ni'n mynd i'w blygu bron yn hanner. Cymerwch yr ochr gwaelod, yr ochr sydd ar gau, sef ochr y crys-t, a'i blygu i ychydig llai na modfedd yn ei hanner. Gallwch weld rwyf wedi gadael modfedd ar y top. Nawr rydym yn barod i'w dorri. Rydym yn mynd i dorri stribedi, tua modfedd ar ei hyd fel hyn. Torri yn syth ar draws yr rhain gyntaf, ond nid trwy'r ail darn fel hyn. Gallwch weld fan hyn ble mae'r rhan hon yn dal wedi ei gysylltu ar hyd y sêm. Mae'n holl bwysig nawr sut rydyn ni'n ei dorri, fel nad ydym yn benni fyny efo nifer o ddolenni o grys-t. Rydym am un pelen o edafedd parhaus. Dwi'n mynd i ddefnyddio darn o sialc i ddangos ble i dorri. Fel arfer byddaf yn defnyddio siswrn yn syth. Ewch o'r dolen gyntaf allan i'r ochr yn hytrach na syth ymlaen. Yr un nesaf, torrwch ar groeslin i'r ddolen blaenorol, ac yna parhau â'r broses honno. Felly daliwch i dorri ar y groeslin. Mae croeso i chi ddefnyddio sialc i weld ble yn union i dorri, neu gallwch fynd yn syth gyda'r sisiwrn. Ar ôl gwneud ychydig o doriadau, dyma'r siawns i chi wirio bod gennych chi un stribed parhaus o edafedd. Gallwch ffeindio'r diwedd, tynnwch y trwy, a gallwch weld ei fod wedi gweithio. Felly gallwch barhau a torri'r gweddill. Pan gyrhaeddwch y diwedd, fe fydd rhaid i chi dorri i fewn o'r ochr, sef o'r diwedd, ar groeslin. E voilà! A dylech chi gael un rôl hir. Nawr rwy'n tynnu ychydig a mae'n ymestyn, a mae'n cwrlio i fyny. Felly, na ei dynnu a rholio mewn i bil. Tynnu a rolio, tynnu a rolio. Ar ôl i chi wneud yr edafedd crys-t, gallwch arbrofi, defnyddio chrysau T wahanol, a gallwch chi gael wahanol liwiau at ei gilydd.
Mae llawer o bethau gallwch chi wneud efo'r edafedd. Beth am roi cynnig ar wneud mwclis, fel yr un yma. Mae gennym diwtorial arall i ddangos i chi sut i wneud un o'r rhain. Gallwch wneud macrame, crochet, neu defnyddio fe o amgylch y tŷ neu'r ardd. Felly mwynhewch!